Lamka Talk entute tengteng na vek un chibai. Tuni i program ding in a, hiai ka kiang a tu, amah ahihleh Reverend Tunzapau ahi a. Amah khuang bawl siam mahmah ahih banah khuang tamtak hichi a na bawl khia ahihman in a, hiai ka tutna kim teng bang uleng khuang in hon um kimvel a. Huaiziakin a hiai bang khuang lunglut taka na bawl hi i Lamka khopi sungah leh kim leh kiangah om hetlou ahi chih kha i thei a. A na bawl kha om mahleh hiai bang zen a, amah bang zen a, hiai bang a khuang bawl kha omlou ahihman in a tuni in a, i kipahpih banah Lamka Talk talent banah Lamka Talk in a khutsiam silbawl toh kisai i promote na leng hi kawm in a amah houlimpihna tuni in a papau nei lei chi hi. Tuni hun hoihtak non piak theih ziakin a Lamka Talk in kipahthu kon gen uh papau. A masapen in a ken nang kon introduce na, nang leh nang na innkuan toh kisai bang ahihkeileh, na tenna mun chihte entute theih din non gen thei diam? Gen thei di. Hi Timim Zang khua ah 2012 in pastor in ka na sem a. Tuni tanin, hiai, hi lai mun Timim Zang khua ah ka sem a. Tuin pa, kum ka pension na hi kum 5 a pai ta a. Hei, ka zi toh ka dam ua, ka tate pasal ngen li ahi a. Mou thum ka nei ta a. Hei, a neu pen in, hei, zi a nei nai sia. Huchiang leh ka tate hi thum in zi a nei ua, khat Imphal, Changangei New Testament Baptist Church ah pastor in a sem a. A nihna ahihleh hi church building bawl pawl ahi a. A thumna hi RIB ah a sem a. Tuin huai Nungba lamah a um a. A neu pen ahihleh, tu leh tu a police training te la a tel ahi hi. Huchiin kei toh ka innkuan un tu giat ka nei ta a, Pathian lungsiatna zalin ka innkuan un ka theih tawp un Pathian nasepna ah pan ka la ua. Khamtheih, guihtheih, tep leh muam bawl zong ka um si ua. Tunin ka kipahna mahmah a, a ziak chu ka tate mahmah a ginum ua a chi ta ua. A umna mun uah, saptuam, koutuam ah mohpuakna a nei chiat uh ahi. Kipahhuai e. Na khuang bawl siam dan leh hiai bang a khuang bawl na hih dan kha WhatsApp tungtawn a kou leh ka na mu ahi a. Huchia hong zong khe thei a ka om ziak un leh a masa in a kipahthu kon gen thakthak a. Bangchik hun vel apan a hiai khuang bawl non pat a chih non gen thei diam? Tua Lamka Talk unaute'n hih bang a interview na a hong neih uh, kipahhuai ka sa a, amau teng kipahthu kang khon hong gen himahleh. Chibang khuang kang bawlna hi a sawt ta a, 2000 na ka gen khial, ka 1970 la lam pe hi ta a. Ta that nasa deuh a, ka bawlna chu ka pension na kipat in ka hah bawl deuh hi. Ka tuni tanin ka khuang bawl khiat hi, Pathian malsawmna zalin America zong 10 bang a tung ta di a. Huchiang leh India gam khopi Delhi, Bombay, Calcutta, Guwahati chih vel, Hyderabad leh Bangalore chih vel a zong a um veh ta di. Na khuang bawl mun tampi a om kha ta dan ei ve maw. Hu banah a dia kholin, 2018 ah Burma gam ah Tanchinpha sawn in ka kuan a. Ka um sungin khuang 15 ka va bawl khia. Bang pen takin hiai khuang bawl hon lunglut sak a chih non gen thei diam? Ka kipak e. Hiai khuang bawl hi ka zi neih, 1975 in zi ka nei a. 1970, 80 in ka tuan a. Ka inn tuan a kipat in hi Pathian phatna leh pahtawina hi khuang neih ding ei chi in ka inn tuan in zong khuang toh ka tuan ngal a. Huban ah khuang hi mi'n Pathian phatna nei dingin chala lenglawng, zawl la sahna kinei lou peuhmah ding ahih ziak in hi ka lung a lut mahmah mai a. Khu hi ka lunglutna chu mite'n Pathian phatna leh pahtawina Sam ah zong David in ana gen a, huchiang leh Exodus bung 15 chang 20 ah zong Miriam in khuangta tawi in a lam in a tum chih hi Bible ah i mu a. Huchiin ka lunglut mahmah mai a, huchia a, hi mite'n Pathian a phat kawm a a zat ding ua ka deih ziak a, hi na ta ka bawl ahi. Hiai khuangte kha savun ngen a kibawl khia hi na maw, savun khong a lakna haksa e, koi khong a na lak khop a savun kha? Savun kha kum masa kum khat, kum nih paita a, sasan vun hi Thanlon lam, Sumtuh lam, Pamzal, Mawngawn chih vel ah sasan vun bang ka va la a. Huchiang leh a tangpi in sasan vun chu hoihna a gin hi a um kongkong deuh a. Ahin sasan vun sangin bawng vun, bawngpi vun hoih deuh chu a hoih pen in ka thei a. Sakhi vun chu ka zang khat veivei ka zang nai sia. Bawng vun ahi pen a, huchiang leh bawng vun hi Lamka khopi sungah bawng that niteng a tampipi si ahi a. A kidaih mahmah mai a, bawng vun hi hoih zong a hoih a, daih zong a kidaih a, huchiang leh a gin zong hoih pen in ka thei. Bawng vun maw? Bawng vun deih bang a mu thei chihna nei ve maw leh? Ka bawng vun cha tam a tam. A sing khong leh kizang ahihna, singte lah, sing chi khat a na zat hiai chia khun hon khuak hiai kei leh bangchi dan a, a lian deuh na bawl chiang bang a, a sing liante mah zang na hia bangchi dan a? A sing hi a tangpi in ka lakna hi Thanlon gam ahi a. A lian mahmah mai, a mai feet 2 te bang hi a vang mahmah mai a. Huchiang leh a sung hawm te a kichian mahmah mai a. A sung hawm lou te chu chia, hibang a sung hawm ahi a. Chi in a hawm lou te chu hei a kisat vang in. Hi a lian a mai inchi, feet 2 te bang chu khat a sat hawmna ding leh a bawlna dingin 1000 bang a ka goih ahi. Huchia hah mahmah mai a, huchiang leh sing lian deuh, khuang lian deuh, feet 2 chiang, feet 2, feet 3 chiang bang tangpi chu a khuang di tawm mahmah mai a, tal sing lah a gih talua. A lakna hahsa in. Huchiang leh tua khuang hi, vong sing hi, vong sing hoih tawm mahmah mai ahi a. Huchi dungzui in a kim khat, seh thum suah seh khat bang, i chi a mensin ba chi dei, neu khat belh, bawl beh maw, zop a ngai a. Hui a lou thei lou ahi. Oh, bang sing tua na gen bang a vong sing khong hoih deuh e, bang khong a hoih deuh? Ka sing zat chu vong sing bang, tal sing bang, huchiang leh dawnlian sing bang, huchiang leh belkan bang ahi a. Hute lah a vong sing hoih pen, a suih zong a nuam deuh a, a suih ngil a bawl zong a zangkhai pen. Khuang kha a gin ana hoih lou deuh bang, a hoih deuh bang om ahihna maw, bangchi bang a kibawlte hoih deuh a bang a, inn khong a i neihte khenkhat a gin hong sep sim bang om ta leh, a bawl kik dan om thei diam? Khuang kha a sing a bawl hah a, himahleh a sing a ta khop leh a gin a hoih ve. Etsanan hi bang zingal ahi a. Zingal sing chu a gin chu hoih, ahihvang a, a bawl hah mahmah, si sat kibang ahi ve. A hoihna dingin hi a sing mahmah in a zil a ngai a. Sing dol hoih kei lou ahi. Hei, sing dol hoih lou maw. Khuang tuna hiaite nang bawlte kha a rate, a tangpi in a rate bangzahzah khong a chih non gen thei diam? A tangpi in, hi a neute, hi lawi hi inchi 8 bang ahi a, inchi 8 bang ahi a. Inchi 1, i chak i teh in inchi 1, 100, 200, 300, 400, 500, 600 hi mai a. Inchi 6 chu 600 hi mai. Inchi 7 chu 700 hi mai in. Inchi 10 ang hi ta chiang leh a kal tou a, 11, 12 ahih chiang leh, 1200, 300 hong hi tou in. Inchi 15 lam ahih chiang leh 2000 lam bang hong tung ta. Huchiang leh inchi feet 2 bang ahih leh chu 10000 hong val ta. Huchiang leh inchi 30 ahih leh 30000 bang, inchi 30 bang ahih chiang chu 30000 bang hong tung ta. Ahihleh tua nang hiai a zuak khiatna toh kisai a maw, na khuang tamtak a kimu a, hiaite marketing toh kisai bang a chi a, a haksa hiai lak a khuang deih chu kitam thou hia maw? Ahi a, a zuak pen hi, a zuak pen hi, a huchi hah lawmlawm si a. A ziak chu tukum hi, i lockdown ziak in, ka duhthusam in ka export thei si a. Ka export na chu, hua, Motbung bang. Huchiang leh Imphal ah Langol chih vel bang. Huchiang leh, hi a nai ah, Lamka khopi sung ah, mun thum mun li ah agent ka nei a. Te a ka va koih zel a, ana zuak zel ua. Sanan 1000 man te zuak leh 100 ken ka pi a. Kipah manin. 10000 man bang chu ana khawng uleh sang lam kipe mai. Oh, nangmah in a hiai Lamka lak khong ah, khuang dawr i chi hiam, a dawr mahmah bawl, tupa nei khollou nei a? I hisap leh a va bawl di lah, a bhara di toh niteng a thil dang bang lou in, va bawl leh chu, mahni inn bang hi leh chu, bawl theih ta lua di ahi zong leh, a kibang ka si veve a. Lamka, tuin, Paneng Zomi Zial, Beulah Lane, lutsuhna pam a hi, Paneng hi, aman ana khai zingzing a ka khuang kha. Huai kha kei zuahtuh in ka ngai a, amah hi a muanhuai mahmah mai a. Hua dawr a va bawl hi hoih mahmah simna in Mizoram a kibang zou zen chi a. Huchia a inn a ka bawl ahi a. A zuahna lampang chu, tukum ngawn in zong, 100 val ka zuak khe ta. Oh, 100 val khong hi ta di maw. Ahihleh tua non bawl a kipan in a khuang bangzah mawngmawng na bawl khe ta dia leh? Ka kipat a kipat in chu, sang lam a nai ta di. Sang lam nai ta di maw. Ei singtang mi chauh hilou, hiai khuang i chih kha, Talpakte bang, ahihkeileh Kawlte bang in leh khuang zang thou ahihna ua maw. Amau a style ana tuam deuh chih ahihna. Amau style deuh zatte hu, amau a deuhte khong bawl chih khong haksa hia bang a na tum kha hia? Hi a khat, thum bang ka bawl a. Oh. A zuahna di umlou chi mai ni. Ei, Youth Club chihte bang, bang ahia, philanthropic organization bang in hong order leh chu bawl ngal theih di dan hi. Khuang hiai a neute dena i tum bang tehkhinna din hiai bang maw. La khe ta leng heng hiai bang, i bangtan khong a lut a leh a bawlna din a? A bawlna din gunta in bawl lei chu ni khat in, a khu a vangna toh, a suhngilna di toh, a vun a kaih chu sawl lut lou dingin. Himahleh, huchiin hih lei chu a neute chu sawt lut lawmlawm in a gotna ngai a. Hi a sing a got louh leh kihih theilou ahi ziakin. Hi a hun hi chiam theih chiah lou ahi. Oh. Hiai kha, i va hek zel ngai, voi maw bang hun khong a hiai kha hek tight zel ngai a leh? Ahi pen, a hoih ta tight deuh mai a kihek in. A hong siat hial lou leh va heh ngai nawn lou. Oh. A hong kol sim leh chu, i suh ga theih sam. Hiai liante kha, special deuh a hiai thum vei bang ka heh a maw. Hihte chu, a kichuk lou leh khat vei i heh kit a, a tawp tan a daih mai si. A mul kiat khiak a hoih diam ahihkeileh a mul hichia om om a om hoih zaw hia? Khenkhat in a mul kiat khiak a deih a, a deih dandan uh ahi a, ahi'n a savun a hi a mul a sah thengthung leh hoih lou in. A mul sah khol lou in leh kham in i zut pan deuh a, hoih a hoih mai. Oh. A thupi mahmah khuang hiai dan a. Hichia lunglut tak leh na lunglutna mah hichia hon bawl khia na hihna, i thupi mahmah kon sa ua. A tawpna pen dingin a, khuang toh kisai a, entute kianga na thukhak nop leh maw. Na kiang banga hong zil ut bang om ta leh leh, i zil thei di uh hia chihte, a tawpna pen dingin non gen thei diam? Zil thei tham e, tua, zil nuam om lou in kuamah lunglut lou pi. Zil uh leh hen lan hi leh chu, i tate, i tute na son in zong, i thei uh leh hoih di ka chi a. Ahi'n, chi a thil market pai lua zong ahi khol kei a. Khat i bawl zoh leh kum 50, 60 daih ahi a. Huchia, tun hi ei lam khopi sunga hi, a lei di vang mahmah ta, tulai hun bi bang, khangthah lamte'n hi, khuang deih khol lou un. A guitar chih peuh, a keyboard chih peuh a, kinga ta hang a khuang hi, mi tengteng va hih zungzung din zong a market di hah mai din ka gingta. Khuang kha a poimoh mahmah mai a, nidang a ka na vision leh ka na tup dan hi. Kho khat ahi, Christian koutuam omna na hi insuan a kinei hen lan. Pathian ni zingkal dak 8 a gin chiang a inn chin a i khuang ging in Pathian pahtawi hen lan. Devotion, innkuan devotion nei khawm hen lan. Huchiang leh i la tel uh zong a poimoh leh kibang hen lan ka chi tau a. Ka ngaisang mahmah mai a. Khuang hi a poimoh dan, a hung puitu lah hi. Huchiang leh, innkuan kikhopna khuang tel lou a um chu ahi hemhawm mai ahi. Huchia in khuang hi ken ka na ngaisang mahmah mai a. Ka tup dan hi, tuin zong ka tate tengteng khuang ka pe ta a. Ka tute piakna lai di chih tua ka tup ahi. Huchia koi toh bang hi, a nei zou lou mahmah bang zong hung tai leh ka pe di ahi. Ahi vang a neina zenpi a, a thil thawn deih man a hung pai chu pe zel lou di. A zia chu nei zou mahmah lou ka hi chih, lunglutte tuni in ka piaksa tengteng zong hi a, a khuangpi nga lam a pha ta a, khuang tate toh, 30, 40 pha ta di ahi. Huchia hi mite'n Pathian a phat ding ua, Pathian a pahtawi di uh. Khuang tate toh, Pathian Lalpa phat ding chih hi i Pathian lehkhabu a um a. Ka kimahmahna khat ka hong gen ngut de. Nupi khat in, Pa Pau, nang na khuang bawl hi, kang kipahpih mahmah mai, kon zawl la sahpih lou dingin, Pathian la ngen tang sa ding ahi e chih leh, kang su, ang su thotho mahmah mai a. Ka bawl tha ang nuam sem a. Huchia, tukum BB ha a bawl ka hi. Huchia mi ang hasot khat ka theih sunsun tua khu ahi a. A dangte chu a man tam talua chi in, khat bawl leh chin kal khat a zong zou lou di ne nou a chite ka chi a. Kei zong siamnui kawm ka chi zel a. Huchia hi a man tam hial lou ahi. Mi khat in etsakna'n, feet inchi 8 te khat ang lei a. Bazar a i khai ganggang a lei a. En ni a pam a meh i lei leh bei pah, amau tum nailou. Hichi tua kiman ahi a. Hi a kimat dan hi. A neilou ten zong nei ding, innkuan maitam, i chi maw, innsung kikhopna hong puitu hoih mahmah mai ahi chih hi. Kei na experience dan ahi a. Pathian hehpihna zalin ka tate tengteng hi tamsihna va lite hi khuang tum thei ngen tang ahi ua, ka tuten tun, ka tuten a kipan ta uhi. Huhi ka progress a kang gen hian lan. Huchiin khuang hi a poi a, poimoh hi. Khuang a dih leh a la dih. A la dih zong leh khuang ang dih lou leh ang dih thei lou hi. Poimoh mang puitu ahi chih hi kang gen hian lan. Gen siam neng nung lou toh. Hizat kang zot ka kipah e. Kipahhuai mahmah e. Tuni'n a hiai Pa Pau i mu a, a thupi dan kha tua hon gen tengin leh a kithei a. Huaiziakin a hiai bang a khuang, Pathian phatna ding a hiai bang a khuang hon bawlkhiatte kha thupi mahmah ahi a. Huailou den a interview na hilou a ka kihoulim khakna zual a hon gen. Ni khat bang one day market bang Lamka sai a, a man tawm zaw deuh a. 800 mante bang 500 khong a zuak khiat di chih khong kha, a ut dan hon gen leh kha huai bang leh thupi ka sa mahmah, ni khat te kha a hon sai i gingta, one day market a khuang kiman chikchik a muh theih dia hong om ngei dia ama khutsuakte chih leh i behlap hian la. Tuni a i houlimna uh hiai tan i hun sak ding a, khuang zilut bang, a bawl dan zilut bang, a tum dan na tawm na theih kei leh leh, Pa Pau dot theih gige dia hi chih kha. Amah hi mai a, huaiziakin a, hiai tengin a i hun sak ding a, tuin a Pa Pau nasepna etzuina i nei ngal di. Kidong lou le.